ndicela ningandivi wrong guys ne andikho perfect mina qala egqibeleni ndijana nayo social worker but ayikhona mani ezi-depression zenu aseniyenza itrend ngokule nto leyo sesozigulo sozuve kuthiwa umuntu usele namanzi ebhetri wahamba ayoflashwa isystem ehozi umuntu uya nje kwi-counselling ye-3 days sekuthiwa uright and futhi andikwekwi la msasazi wase-True FM fondini nasesigela wayengekho 100% improvement kalo awunofumana u-0 kwi-test namhlanje fondini next week sowufumana u-A unless ke bawukopile but ke asikho lapho namhlanje man guys and futhi yazi enye into ofuna uqwalaselwa zii-advice zenu man guys hayi ezinye umuntu abokhe azigcine apha kuye fondini aziseyivele the day kunyeleka yena iqheleke amasimba apha last week ndakhe ndalahlekelwa yinetwork iveki yonke oko ndingekho grand ncamos sesinye isimenqa selayithi ka-99 sicimba ijani indawo yofundela ubupharapara bhobhoyi wekrwala lika-2018 elisenengceke emva kwendlebe jini fondini wake wathukwa ngomsukanyoko phambi kwe-audit lakho ogqiba kuthiwa ezithobe kaloku guys ayihambi kanjalo ndiyijani but ke asikho lapho namhlanje man guys uba uyaze uphinde undibone ndifota namankazana yo before umuntu acela ipicture ngokumfuneka atsho uba yena ujola negintsa ibe ndim ke ngokodicidayo uba is it worth le risk na ndingafela amasimba wentsula enxaphileyo ndinomntana ona 9 years usanida utatakhe.